nuko Uburundi bwaraye bukinye na Seychelles tubona imvura y'ibitsindo ivyo twaheruka kubona kera ku ruhande rw'igihugu c'u Burundi bushobora gutsinda ibitsindo bigira kuri bitano vyose mu rukino mu kibuga Sangwa Patrick yari yagarukanye Jonathan yari yatangwe no ku rukino rwa Cote d'Ivoire azana Jordi Yongora Niyukuri Klaus Sabiyumva Frederic na Marco Imans Parfait Bizoza Christophe Ndowarugira yanatsinze igitsindo Kiramugisha Jean Claude yatsinze igitsindo Erdinho yafashije Bimenyimana Bonfils Kalebo ndetse na Abed Bigirimana. Tugaruke ku bakinyi 11 bari batangujwe. Abanyezamu hariyo Mateo hariyo Onesime muri aba babiri nta numwe avuye yaroseyo n'umunota umwe. Tuvuge ngo first choice ya Sangwa Patrick yo bari Nahimana Jonathan yamaze kubitwereka ntifuza kuzarahindagura mu izamu. Tureke gucejya no hino Nahimana Jonathan pour le moment niwe munyegori wa mbere dufise mu banyegori b'Abarundi. Nahimana Jonathan muri liste yamagawe mu banyegori niwe yarafise umwanya munini paraporo y'abandi. Nahimana Jonathan muri liste yamagawe y'abanyegori niwe mukinyi yari muri forme paraporo y'abandi. Aho biri understandable. Biri understandable cyane. Kumva Jonathan yakinye match zose biri understandable ko ni nawe mukinya afise inkino nyinshi right now. Ari muri forme paraporo y'abandi. Rero kumva yakinye inkino zose biri understandable. Ni ukuri Fekoksundi bari base kumutanga bavuga ngo ntarakira neza performance mwizi nkino zibiri akweretse. Beshi bariko baravuga bati mu ntamba mu rugamba hariye ku ruhande rw'inyuma ni kuri Klaus amaze kuba umukinyi ntasubirizwa bivanye no gwego yerekana. Si ni kuri Klaus gusa. Nako si kuri izi match gusa. Uribuka match ni kuri Klaus first avoza muri equipe nationale. Hanyuma mu nyuma gaca akomereka n'ivyo akunda ko agaruka. Yaratwerese urugero rwiwe. Ni n'umukinya afise gabari. N'umukinya ari capable go. Novuye ko Fere twari twararondeye diwoyiwe umukinya ashakuza gufasha yana Fere. Right now twaramuronse. Nyo kuri Klaus sizi match gusa genda mu boy natagiye kumuna kuva kuri Etienne ubwa mbere amagagwa. Hanyuma mu nyuma malheureusement agira ikibazo c'imvura ziko yagize ikibazo c'imvune ntiyagaruka muri equipe nationale. So n'umukinyi ku kino c'amadiwel ari très fort. Biragoye ko muri ko muragwanira umupira wo mutsinda. Inguvu ari nazo. Ni n'umukinyi arakina. Arakina. So ni buke kwiyentegra muri equipe nationale si match imwe hanyuma bibe birangiye umugabo ni buke batsi no mukinya amaze kutwereka yuko nawe umuntu yosinzira akavuga ati mbwira abakinyi b'inyuma wifuza ko batagura mu kibuga kuranda ngo equipe nationale ni kuri Klaus arimwo Marco Imans Jordi Yongora Sabiyumva Frederic ku ruhande rw'inyuma nubwo twokuramwo Jordi twagibonye kuri Cote d'Ivoire ko yaza gufasha inyuma tuvuge ngo kwiga kuri aba bakinyi ukabakoresha babiri ku mande Jordi na Weymans hagati ari Close ni kuri ndetse na Sabiyumva Frederic beshi bati Sabiyumva Frederic no mukinyi mwiza ari ku rwego rwiwe ntirukiri gwarundi ni imyaka kamba mu rugamba zitangure kurondera wo gusubirira Sabiyumva Frederic canke n'ubundi Fere mu ntambara cha afisi kibanza bivanye n'ingene yitwara hanyuma ucudugiramwo wanarize partnership iri hagati ya Bizoza ndetse na Christophe Ndowarugira unaturabire Erdinho mu ishusho shasha Abedi Bigirimana yakinye ariko mu nyuma aravunika unagere no kuri karite za Musauza ndetse na defo ziwe karite za Bonfils ndetse na defo ziwe muri rusangi utubwire ingene iyi 11 ya Sangwa Patrick yari yubatswe n'ingene yakinye ivyo yageze ko n'ivyitageze ko n'imiburi basi n'icari gikwiye gukorwa nimba ari bitari vyakozwe neza. Ni bon mu majambo makereka ngende ku mukinyo mumwe kuko 11 ya match ya Cote d'Ivoire na 11 ya match yo ku musi w'ejo ahindusemo gusubitwa Nyange ariko kicanyange umuntu ayifuko azogenda arakigaruka ko bukebuke turaza kukiza ko ukwacu. Frederic Sabiyumva ndamushira muri
muri kategori imwe na Nduwarugira Christophe n'abakinyi bakini imyaka myinshi equipe nationale n'abakinyi afise collab nyinshi muri equipe nationale. Frederic Sabiyumva kuva ashika muri equipe nationale yashitse muri equipe nationale ahasanze bakaze Gilbert Demunga bamanira Kizaro n'abatazira Lucho ashika ndibuke ko collab yo ya mbere yari akiciga muri ETS mvuye muri Shane. Yes. Before yuko aja muri Shane. Kuko na qualification ya Shane muri Sudan. Amahigwe ya Rose ariko yo kugenda. Bwa mbere bamutumako. Oya ubwa mbere fere ndibuka yarigeze kutubwira temoignage y'ico gihe twari kuri ihoteli imwe ngana ashaka kuza kuvuga izina nga muri Rohero. Festival agenda muri South Africa. Yahuye n'ibintu bikomeye cyane. Umwaja mutwaye yaramuhemukiye. Burya fere kuja muri South Africa yari deuxième fois giyeyo. Ego. Fere Sabiyumva ndamwibuka kiri muri Union Sporting. Ijyaga bariwe burya burebure bw'yo kujya nyene bwagi buramufasha cyane. Agenda muri za Atletico Olympique. N'umukinyi ubona ko yaraduze urugero cyane. Agenda muri Vitalo kuko fere kuva muri championnat yacu yavuye muri Vitalo. Agenda muri Africa y'Epfo. Ni Fere Sabiyumva kuva atangura gukinira equipe nationale tuvuze aba défenseur equipe y'igihugu gendera ko Fere Sabiyumva azubwa mbere. Ego. Namukinya burerere. Ariko tuvuze les défenseurs Fere Sabiyumva azubwa mbere. Numukinyi twagiye turabona uruhara rwiwe cyane. Numukinyi ari mu bakiyatigira yidogeko. N'abakozi b'Intamba mu Rugamba. Bivaye n'akazi yakora. Fere arifo muri duel Yaraye. Si tunakwa gukinisha umutwe cyane kwi. Yes. Fere imipira yo hasi Severni ni yihuta mu buryo bwo kwiruka mugabo arigiye yifashisha tackle. Ariko imipira yo hejuru peu importe mu défenseur. Eya boss arazikwega cyane. Pe. Numukinyi kugira tuzomwekarte biragoye ariko ni buke aracafise imyaka gukina. Fere kuko yatayo kiriya equipe nationale gifise imyaka mike. Fere aracafise imyaka gukina. Fere ni miburi kuzotangura kwiyumvira ngo kumwekarta muri equipe nationale peut-être turonse uwundi mu défense tuvuga ati uyu vraiment na Fere yozi nyuma. Ariko gushika muri kano kana nawe uhari. Even if now you close aje je close nshaka kuza kumushira imbere ya Fere. Wapi close tumonye mu nkino zingahe? Fere tumaze kumubona mu nkino zingahe? Yego. Rero kumwekarta Fere biragoye kandi no mu bakinyi novuga yuko equipe kubganje kuba fisi gitambara il le mérite. Fere Sabiyumva muri Tanzania hari amajambo yigeze kuvuga na bamwe bakinyi batandukanye. Kubera motivation ariko we nta kintu nakimwe yavuga. Fere uzomusanga muri chambre ariko arasenga afise Bible. Ego. Fere match itanguye arasenga. Fere match irangiye uzosanga apfukamye agasenga. N'umukinyi icisha bugufi cyane. Rero hari igihe umukinyi agira erreur birashika na mukinyi ama miso uzosanga ari perfect. Wapi ariko duharure n'ibyiza amaze gukora kuko ndamaze kubona umukinyi arashobora ibintu byinshi byiza mu erreur imwe ikazi yanagura bya bindi byizakoze. No turabe en général kuri Lucho nabivuze. Lucho sinza kumugaruka ko Marco Weymans Marco izi nkino zibiri zije kutwereka Marco twigeze kubona match ya Mauritania. Marco meme na match ya Centrafrique Bujumbura. Yeah. Marco wubu atandukanye na Marco mu minsi heze atamwenye yarafise mwisho gukina. Marco ubona yuko yari yasubiye inyuma muri forme kuko attention mukinyi kudakina inkino biragutuma usubira inyuma muri forme. Ariko Marco Polo mama n'umukinyi yigira icizere
gusa erere gato nyenda za kwiga kuri Sangwa kijya kintu yari yakoze match ya Cote d'Ivoire gufata Marco kamushira ku ruhande rw'iburyo uribuka Marco hari umwanya yakinye ku ruhande rw'iburyo agiye ngo gucunga Simon Adingra yaswe kumwica please naho nakabonye umukinya kinisha ukuguru kw'ibubamfu tuzi ko ari mu left back tumubona kuri right back ahubwo tukunda kubona umukinya kinisha ukuguru kw'iburyo right back ariko ashobora gukina kuri left back mugasi nigeze mbona umukinya kinisha ukuguru kw'ibubamfu ashobora gukina ku nimero 3 na ku nimero 2 jamais igere birabaho imakaro kuri imakaro rero novuga ngo birabaho sinzi ko warubona nko muri Chelsea inde uwo mugabo captain wabo John Terry hari ukuntu bahora bamukoresha mu bakamukura muri Ajax peut-être ni wanahuye ndacari ko ndakubwira bon uvuze ngo sanarive jamais ntibizoba canke ntivyabaye nibira bon apa sinovuga arabimaze kuba inde ndacari ko ndaza gahoro ndacari ko ndaza usanga utatawe ico navuze ndacari ko ndabiza wumvise basi ico navuze we wagombye kumbwira nka bimwe Keve yaraga ko baca ku nimero 2 oya sivyo navuze ni umukinyi akinisha ukuguru kw'ibubamfu umugoshe tuzi ko ari mu alphabet akina ku nimero 3 sindigera mbona uwo mukinyi bamufata abakamukura ku nimero 3 bakamushira ku nimero 2 tuzi ko akinisha ukuguru kw'ibubamfu poefure no kuguru kw'ibubamfu yes nico navuze uramaze kumubona bishobora kumugora mbwira example imwe gusa y'umukinyi Wamugabo Mikenyi uramenyereza ni hatari ariko ni biyumvire gufata ufashe nka Ferland ukamushira ku nimero 2 kwa Carvajal yo guhiki hana yo gitanga uwo munsi papa yo gitanga uwo munsi ariko ubikoze kikabikiraro yego shauri yako nuko so Marco Fosho yaradugije urugero pe niveau top Marco muri izi nkino zibiri novuga yuko ari mu bakinyi batatu bakinye rukino rw'inkino nabati match nziza cyane batatu bambere bakinye match nziza cyane Mediane Pulo mu matuge kuvuga yuko uwitwa Parfait Bizoza mu nkino zibira tweretse twavuye ko ari umukinyi dufise nimero 8 yego 8 s'il te plaît Nyange nitumukene muri defense tumukene ku nimero 6 kuko n'umukinyi Nyange uzora no muri OGC nitsa akunda gukina rero umukinyi ukunda gukina defense nabwo kubereye hagati mu kibuga ko hagati mu kibuga hasaba organisation yes hasaba of course hasaba kandi umukinyi akora ku mipira cyane rero Nyange n'umukinyi nawe ari no kubarindisha cagiye kuri ya erere ya cagitsinda wafuka voilà n'umukinyi utegerezwa nimero 6 uri umukinyi utegerezwa gukora ku mipira cyane uri mu organisateur w'urukino uri mu animateur byinshi cyane rero Nyange mu bakinyi dufise Pulo mu kurande gwa defense close arahari Ferrara hari Nyange tumuzane kuri nimero 6 tugende kuri Eli Erdinho ndibuka atangura guhamagara na Etienne Ndayiragije harabayemo polemique ati umukinyi wabuma mu rugute muri equipe nationale Eli Erdinho yamagana abakilongozi Richard Bazombwa igihe kimwe ego kilongozi ariko urabona ko yasubiye inyuma ariko raba Eli Erdinho match amaze gukina ni zinga uriuka match ya Burkina Faso Eli Erdinho niyo yatele beaucoup de frappe za shoot on target meme na match ya Cote d'Ivoire iyi twatsinzwe kimwe ku busa shoot off target ya mbere yatewe na Eli Erdinho n'umukinyi dushaka ko ubona yuko ari capable mukishe ku nimero 10 Abedi ari mu bakinya maze kudufasha kuva 2022 ari mu bakinya maze gutsinda ibitsindo byinshi muri equipe nationale we na Karebe uravye Abedi ibitsindo yatsinda yakina umukinya yakina mu mugongo w'inyuma w'umwataka numero 10 kuko n'umukinya uzosanga kenshi twiko tura mu bisanzwe iyo equipe iri kirataka wa numero 10 utegerezwa kuri muri box mu byo kugira ico bita série nombre ufashe umwataka numero 9 Abedi ni kintu yamaze ku navuga ati yamaze gufata yamaze kumenya the reason why usanga kenshi akunda gutsinda ivyo bitsindo yego ubitwa Kanakimana Bienvenue très fort muri ari rapide n'umukinyi yihuta
n'umukinyi uzosanga imipira y'amabalo profondeur ari fort cyane ariko defensive si ntabwo ari fort kana kimana bienvenue tumuzi nk'umwataka ntabwo tumuzi nk'umu defenseur kana kimana bienvenue ushaka ko kina neza mukishe ku nimero 7 mukishe bon no ku ziya systeme z'aba pistol ashaka kwakina kuko hari afisio vitesse Uitwa Jordi Liongola. Eko. Jordi dushimimana kuba twaramuronse kuko numukiyi afise skills ngiza dembe numenya ko akinisha ukuguru kw'ibubamfu numenya ko akinisha ukuguru kw'iburyo. Eko. Niba kinye bashaka kuyumva eske Jordi ni gauche canke Jordi ni droite. Afise nuko kuntu ishaka yatanguranye ku munota wa mbere igure ku munota wa 90 rike. Yes. Jordi kandi afise na pardon afise na qualité yo kuza gufasha defense. Eko. Nico kintu arushirijeho kana kimana bienvenue hamwe na Musauza. Afise na technique. Jordi Liongola. Afise ni numu créateur. Aba bakinyi batatu. Afise qualité nyinshi. Batatu. Utwa kana kimana bienvenue tuvuge ngo aranyaruka. Kana kimana bienvenue afise za qualité z'abakinyi bakera bakina ku nimero 7 wasanga afise qualité zawo zo kwiruka ugasanga ashitse imbere agatera centre mugabo kana kimana bienvenue yaramaze ku develop yo qualité mu kwiruka yiruka aviza surface uribuka Valence muri Manu minini aba bardre barukora nuko babarukora bo bace babikora bashiramwe ubukojyo bwishe barukora akira aca no ku ruhande rw'ibubamfu kenshi ego ugiye kuraba uyu musazwe ku izina rya kana kimana no umwe mu bakinyi banyaruka dofise bazi gusoma urukino apari yo gusoma urukino ashobora gutera ayo mashuti ashobora gukina by the way no hagati apari yo gukina ku mpande kana kimana byemve ushobora kumukoresha hagati ibintu bikagenda neza wit hamwe na DC ikindi gira umugisha Jean Claude Musauza nawe ushobora kumukoresha kuri 10 wit ahubwo ni 10 11 meme na witi kuko akoresha ibafa akoresha iburyo witi Jean Claude nayo yoshobora Yaraye ikinyi ariko pulo mama nayo yoshobora muri football modern nayo yoshobora kubera witi qualité y'umukinya kina ku nimero 8 tegeza kuri umubola mvuze umubola wa mukinya bafise umupira yes agumana umupira ku maguru aguma en fait aguma zunguruka urabona uramaze kubona Pedri aguma zunguruka ikibuga cyose asa umupira nimba urahantu bisaba yuko kina tic tac cyangwa one touch urabitere muri rusangi nimero 8 niyo bamwita mu milieu relayeur hari giye bisaba yuko umukini nimero 8 ari mu bakinyi batuma equipe igira possession Relayeur nagira no modisi oya milieu uyo no milieu offensive ni waza kuba ari wi kuko oya offensive ni DC offensive tuvuze offensive ni muri attaque bon siko reka tuvuge ngo abataka siko naba nimero 9 no nimero 9 mu ataka no nimero 9 mu rundi rurimi babita gute apari ya attaque saba offensive bon baro offense no mu arrière gauche no arashobora konfansa oya tuvuze muri système de jeu bandanya mukanya ndakikuzani ça tuvuze muri système de jeu hariyo aba défenseur hariyo aba milieu hariyo aba attaque ariko les termes hariyo ama terme technique urigera wumva umukinyi sindigera numva umukinyi akina ku nimero 8 yitwa ngo no milieu offensif ahubwo milieu offensif ni umukinyi akina ku nimero 10 milieu défensif ni umukinyi akina ku nimero 6 ahubwo umukinyi nimero 8 ashobora kwitwa amazina 3 kuko ari capable gukina hose arashobora kuba ari mu milieu défensif mu gihe ari système bakinyi babiri
baba mediateur umwe akina ku ruhande rw'iburyo undi akina ku ruhande rw'ibubamfu umwe agakurikirana ubundi numumener doje miliyero iyo nindi terme technique numumener doje uko tuvuga ba Lionel Messi oya niko ndakubwiye numero 8 ya mu numero 10 nivyo voilà jene kuvuga numero 10 nako 8 rero ni milieu offensif naba Kevin De Bruyne naba bande ni milieu offensif uko ya Kevin De Bruyne numero 10 uko nukuri nkubwiye Kevin De Bruyne numero 10 yakina ku numero 10 niko ndakubwira hama iyo hagati mu kibuga kiranye na Phil Foden cyo mwita gute inde urashokinisha aba 10 babiri système de jeu umudisi numumiriye créatif numumener doje numumiriye roreyere c'est tout ni bintu bitatu milieu créatif mener doje hamwe akongera kaba milieu roreyere ushobora kumwita numero 10 hama 8 nawe ni milieu offensif c'est tout naba basore ba Steven ni ba Gerrard ni ba Frank Lampard urana ko Frank Lampard no munsi yakina ku numero 8 muri Chelsea ariko ni wemere bitere wa Chelsea mu mateka voilà pourquoi aba ba numero 8 baba bitwa aba milieu offensif ariko 10 menel doje milieu roreyere milieu créatif turi kuri Musauza nta qualité y'umukinyi mu numero 8 afise ahubwo afise qualité y'umukinyi akina ku numero 10 indwi hamwe na 11 mugabo ahantu kenshi usanga Bria cyane ni ku numero 11 uti kubera iki n'umukinyi afise vitesse n'umukinyi umudribble azi kudribla arakrea aratanga assist aranatsinda izo ni qualité z'umukinyi abakinyi bakina ku mpande utegeze abakinyi baba wing modern bategeza ko abafise izo qualité Musauza ari nazo mugabo hari gihe akubita ikorosi ahantu biba bidakeneye ko akubita ikorosi bikamuviramo ko atakaza umupira hari gihe bisaba yuko akina one touch mugabo bikarangira ashaka gukubita ikorosi hariyo n'igihe ashobora kuja gutera ipasi yari kubanza kwitonda kuko uraba match yo ku munsi w'ejo hari ahantu yari yishikana gatipika ka Madrid hari ahantu yagakweze agiye gutera centre Eli Erdinho Kalebe bari free hageze nupfa gutera centre ubanza kwanza kuraba before ikutera ubonye yikuri muri position mbi urasha gutera crochet cyangwa kamera nko bloka gato raba Vini ari gya bloka gato gusa kacamera nko wishira muri point de surface point de penalty nako Musauza no mukinyi mwiza ariko ari utuntu tumwe akuye kugenda akosora muri skills ziwe ikintu cyambere je nashimye Musauza ku bintu by'ama frappe yakure rabitsinda mazimi satsinda muri Al Hilal Omdurman ari bitsinda tsinda mu inyuma y'ama surface kiye n'ikintu yagera developer sana rero umukinyi of buke bukugenda uriga ari ibintu bivanye na post ukinako ari ibintu bimwe mugenda uriga ko kubandi canke abamenyeza bakagenda bagufasha mu buryo bwo kudevelopa impano yawe ariko tugiye kuvuga right now mu bakinyi 10 mu bakinyi bakina ku numero 11 nta mukinyi dufise mwiza nka Musauza anyibutsa Cedric Amisi akiri Cedric Amisi anyibutsa ndabashize Digari muri Atletico ndabashize Digari nimero 11 abamuzi baramuzi Cedric Amisi muri Prince Louis equipe imanuka mu cicaro ca kabiri nkundira vuge uraba no highlight ntaco bize kugutwara uwo nigira umugisha Jean Claude batazira Musauza Fefe jewe ngutunze ndumumenyereza uri umukinyi ari capable yo gufata umupira ukawugeza muri mukoro mbone inshuro zitanu mwizo nshuro zitanu ugatakazamwo imipira 3 ukinjizamwo umwe uwundi mupira ukawutanga uwo haye bikamunanira ku control kubganje
ndaguprefera kurusha wa mukinyi atari capable yo bamuhaye umupira kugira iki gushobora kuvyazamwo umusaruro like nshobora kumbwira ibintu Sudi Abdallah yari karakina ku munsi wejo ubona ko ari ibintu vy'inguvu gusa bitarimwo buhinga waraba Kaleb ukabona yuko Kaleb ari karinjira mu rukino agomba kugira control Kaleb asaba imipira myinshi rero tugerageje kuraba uruhande gwari kugira umugisha Jean Claude Musauza gwavuye ko imipira myinshi oya ni nago ruhande gwari ko ruravibra ubu mu bakinyi dufise b'intamba mu rugamba umudriblere mwiza ninde ico ni cambere umudrible pulo mama ni Musauza nakubwiye ko bakinyi dufise bakira ku numero 11 nta mukinyi afise carte nkiza Musauza abantu rero babonye Musauza kina ku numero 10 ni mu bicana Seychelles ndamubona kira ku numero 10 pe je namubonye match nyinshi ni mu bicana muri Magara yes muri Magara Young Boys ndana match rimwe ya Magara nigeze mbona Musauza kina ni mu bicana no kuvuga ngo iyi numero 8 gusa peut-être hari gihe ashobora gusa umupira akawusabira ari hagati mu kiwa ku numero 10 no kuvuga ngo nico kintu nanje nagomba ngarukeko umukinyi bujye ashobora gucenga umukinyi ashobora gutanga pass decisive ari capable yo gutsinda nta kuntu na kumwe kandi akinisha kuguru kw'iburyo agakinisha no kwibubafu nta kuntu na kumwe uvuga ngo akiri nimero 11 gusa 18 inimero 7 inimero 11 abari capable yo kuwakina abantu hose ahantu numva neza impamvu bahamukinisha kera ko baguma bahamukinisha ni ku nimero 9 si muremure si wa mukinyi muremure ni wa mukinyi afise taye imworohera kwirukanga ico gihe iyo uri umueriye biragira iki novuga ngo birakorohera rero je novuga ngo Musauza abantu benshi barakunda kuvuga ngo no mukinya cenga cyane oroke sauf uniqualité attention uniqualité sauf amwe babivuze ko buri equipe nationale bigabanya mugabo uko twamumenye kuva tumubona niyigeze ahinduka ni kujya nyene nuno musari qualité gucenga ni qualité sabakinyi bose usanga bafise yo qualité papa Musauza numukinyi ari capable gucenga abakinyi bashika no kuri batatu yiko numukinyi ari capable gucreate occasion yabanje kwanza kulimina umudefenseur canke umu adversaire Musauza numukinyi balle au pied ari fort numusaza numukinyi atarindire ko umudefenseur amukurikira ahubwo niwe akurikira umudefenseur iyo ni qualité y'umwelier Musauza numukinyi arifo ashira guca ku ruhande afise umupira canke akapenetra hagati urumva ndasubiyemo kandi mu bakinyi b'abadrible dufise bari muri equipe nationale nta mukinyi dufise asumba basi baba wing nta mukinyi dufise asumba witwa Musauza Musauza nuko nyine atarakinishwa ku numero 7 muri equipe nationale ariko iyo akinishije ku numero 7 kenshi atanga deza ama assist akinije ku numero 11 ni bitatu aratanga assist aratsinda arakrea ku numero 7 arakrea aratanga ama assist ariko gutsinda si cyane mugabe ivyo bibiri arabikorera ku bitandukanye ku numero 11 ni n'umukinyi aprovoke aba defenseur yego atuma baru yes sito nk'umu defenseur ari mécanique arasho kuza kugira ikibazo kuri we yego Musauza I remember turi muri Tanzania ubwa mbere ahamagagwa muri equipe nationale akina mengo yari muri Vitalo yes yari muri Vitalo mvuze equipe nationale mvuze equipe nationale senior no equipe nationale senior match ya Namibia yaramaze kugenda match ya Namibia I don't think so Musauza umuntu yamutumye kakina mu gihugu cy'u Burundi w'umumenyereza mu Burundi ni Jimmy wenyine nawe ntiyashoboye gukina niyo equipe nationale Musauza usubiremo kandi urabe Musauza nigeze kina equipe nationale mu Burundi umviriza Musauza yari umukinyi wenyene bwite yahamagawe gukina urwo rukino muri Tanzania
avuye nga muri Primus League Burundi yari muri equipe ya Vitalo. Match ya Namibia twitsinda 3-2 i Dar es Salaam kuri Benjamin Mkapa Stadium. Igitindo cyatsinzwe kimwe witwa Bimema Bonfils Caleb, ikindi gitsindwa na Chabalala, kindi nuko nyene nibagiye undi yagitsinze. Mugabo Musauza ndibuka yuko twaricaranye na mwanya ya Ronse. Ndibuka ko namubwiye ni brother, ufise qualité, uzi umupira, kuba wahamagawe nuronka umwanya, ntucike intege. Hari abakinyi bahamagagwa baseze imiryango yabo bakabwirwa yuko bataza kujana nabo bageze kuri airports. Ntucike intege, one day must. Yego. Hazogera igihe nawe equipe nationale idashaka guhamagara abakinyi udahamagawe. Hazogera igihe equipe nationale izogendera kuri wewe. Yego. Uticwe. Ndibuka match rero zibiri za Gabon na Gambia. Musauza ahamagawe avuye muri Al Hilal Omdurman. Uze no kumubaza. Naramwe before ko match zikinwa naramwe nginamya ati brother, I swear ndakubwije ukuri izi match zibiri ndazi yuko hari iminota uzoronka, kandi iyo minota ni wayironka uzo wawugura inzira yiwawe. Uzo wawugura inzira yiwawe. Musauza yaje guhabwa iminota kuri match ya Gabon. Equipe twayifunze ipepo turayifunga ipepo iza kudutsinda igitsina cyo kuri contre attaque twayigomboye igitsindo biza kurangira 2-1 2023. Yes, Musauza rero niyo yatangiriye kugaragara muri equipe nationale bukikara hatangura guhabwa umwanya. Ndibuke ko namubwiye ati ni wahabwa umwanya umwanya uzobugaragaye muri equipe nationale kuko ufise impano. Ufise impano usumbye abakinyi benshi. C'est vrai, umuntu wese afise igihe ciwe. Maybe kuri match na Namibia igihe cyawe ni cyari bwagere, ariko right now ni igihe ciwawe. Pour le Musauza equipe nationale ashaka guhamagara Musauza nabemo biragoye. Musauza kuba twaramubuze kuri match ya Cote d'Ivoire, twarabuze umukinyi umukreateur adribble witwa Wilfried Singo. Yego. Ashikana imipira imbere. There is no twabonye Caleb atameze ari umukinyi ubona ko tacha yagiye kwadufasha mu kibuga. Na mipira twaronka yo kurande rw'imbere umukinyi ashaka kuza kuderanja aba défenseur. Rero Musauza numwe bakinyi beza dufise. C'est vrai, match ni nziza. Hari giye ushokina match nziza, nigi ushokina match mbi bikakwankira. Yego. Vini Junior liga kina neza niga kina. Kylian Mbappe ari giye bimukunda nigi bimwankira. Robert Lewandowski ari giye bimukunda nigi bimwankira. Kevin De Bruyne myakeze si Kevin De Bruyne ubu. Phil Foden yabaye MVP mu mwaka weze muri seziheze. Ubu una ari ma critique menshi. Rero ligiye match gukuna nigiye match kwankira. Ari giye uza mu biye vyiza nigiye uja mu biye bitameze neza. So Musauza guys dushimira Imana kwa dufise impano yitwa Musauza, ahubwo kubganje ndamusabira ave ku mugane wa Afrika aje ku mugane w'Uburaya, kandi ni aje ku mugane w'Uburaya hari ibintu byinshi azogenda na develop. Yes. Nigira umugisha Jean Claude Musauza match we ya mbere yayikinyigerekezo rya 19 ukwezi kwa 11 2023 Uburundi bwahura n'igihugu ca Gabon nkuko wabivuze. Niyo match we ya mbere yakinye. Iki gihe gira umugisha Jean Claude Musauza DJ yaramaze kuba yari muri Al Hilal, ariko match ya Namibia ni yari bwaje muri Al Hilal. Cari cagiye match ya Namibia niyo yarari. Oya, cari cagiye equipe babona Vitaro yakinye mu kwezi k'umunani. Ahakina inkino zine. Eske mu kwezi k'umunani equipe nationale yo yari ifise ingino. Bisha uze kubaza Musauza. Tugende uze kumwandikira cyangwa tuze ngenda za kumwandikira. Ndazi yuko Musauza impamvu ndavyibuka nuko navuganye nawe face to face ndamubwirane brother ntucike intege kubona utakinye match ya Namibia Burundi bwatsinze yari Burundi bwatsinze 3-2. Yeah. Iyo match ndibuka ko Musauza nigeze aronka umwanya. Iyo ya nta mwanya rose. Nigeze nambara na nimayo. Ariko namubwiye ati ntucike intege. kuba wonyine washyize ngaha niteka. Yego. Mugabo
ni wabona uraswe kandi match ya Gabo na Gambi niyo namubwiye ni waronka umwanya na muto umenye yuko imiryango yawe iza kuba yugurutse. Yes. Hari muri juin 2023 tugerageza ukaraba eske ico gihe iyo yarakina hari muri juin 2023 juin 2023 itariki zinga itariki 20 ico gihe shampiyona rirangiye. Brother Musoza ni ari bwaje muri Al Hilal kipe yaba yari muri precision. Yes nuko turaza kuba tubiraba rero fefe nuko igihugu cy'u Burundi cyaraye gitsinze ibitsindo bitanu igihugu ca Seychelles. Ico gukuramwo niki beshi bati twatsinze igihugu gito mugabo kuri Sangwa Patrick novuga ngo ni leisite kuri bimwe yari yateguye mu gihe gito ahamaze. Bati ikibuga cyo dufashije ari kizindi nkino tugiye gukina tuzozikinira away nyinshi muri zine zisigera umwe gonyene ruri ngaha anye. Ijambo ryo gushima canke ikintu cyo kunegura mu vyabaye mwizi nkino zose bigutware nk'umunota umwe ce turabira hamwe match yarayibaye. Urashaka gusubira mu kibazo? Donc nka conclusion muri rusangi yizi match zibiri ku vyagenze neza ku vyagenze nabi nico Sangwa Patrick ashobora kuyemwo kizomufasha ku zindi nkino zigiye gukurikira. Conclusion first of all, deux matchs 3 points sur 6. It's okay. Peu importe mon adversaire. Peu importe mon adversaire kuko ni match ziba zizwi. Ni match zidushira ku rundi rugero. Ni match zija muri historique. Ariko 3 points 3 sur 6 c'est pas mal. Bon, en plus 5B it's okay. Et abavuga yuko Seychelles c'est vrai yari wari umugwi ubona yuko wari weak. But ni Seychelles yatsinzwe na Gabo bingahe 3 twe twatsinze 5. Ego ni c'est vraiment cyane nzisa mugabo ari urugero twerekanye par rapport y'abandi. So congratulations ni moitié 3 sur 6. Ego umuntu ntabwo aba ari muri échec. Umuntu kumukeza. Ego en plus gacushura muri statistique ibitsindo 5 watsinzwe kimwe. It's okay ni ibintu byiza cyane. So match zikurikira dusengera abakinyi bazo bameze neza. Burya nimba zino nkino twazibonye nuko twari dufise abakinyi bari bameze neza mu ma equipe yabo. Ego tubanda tubasengera no mu kwezi kw'icenda bazo bameze neza bazo bari muri form bwazoshe kuzobaronka bose bakomeye kandi bari muri form kuko umukinyi azomagano zo mukinyi azoba ari muri form. So hanyuma FFB minister umwe wese akora akazi kiwe. Ibintu bitandukanye bivugwa hirya no hino s'il te plaît gerageza tube aba professionnel kila mtu atumike kazi yake. Nuko merci cyane Fefe. Angola yari kiratsindwa na Cape Verde 2-1, Rwanda guhanganije na Lesotho kimwe ku kindi, Nigeria inganya na Zimbabwe kimwe ku kindi, Uganda batsinda kimwe ku busa Guinea, mu gihe Afrique du Sud yatsinze 2 ku busa mu gwa Benin, Egypt itsinda kimwe ku busa Sierra Leone, Botswana banyagira Somalia ibitsindo 2 ku busa, Intamba mu Rugamba zitsinda 5 ku busa Seychelles, Cameroon itsinda 3-1 Libya, mu gihe Sudan yanganije kimwe ku kindi na Sudan du Sud. Mu gihe bigaragara yuko ku rundi ruhande hariya bigaragara yuko Cape Verde mu itsinda D nibo bambere n'amanota 13, Cameroon n'amanota 12, Libya n'amanota 8, Angola na Île Maurice ndetse na Eswatini mu itsinda nabwo bariko baritwara neza. Ni mu gihe ubona yuko ku rundi ruhande muri indi tsinda ririmo iki gihugu c'u Rwanda bigaragara yuko ku rundi ruhande Afrique du Sud no yambere n'amanota 13, u Rwanda rwa kabiri n'amanota 8, Benin ya gatatu n'amanota 8, ariko u Rwanda nta gitsinda ruheranye, Nigeria ya kane n'amanota 7, mu gihe Lesotho ari ya gatanu n'amanota 6, Zimbabwe akabari iya nyuma muri rino tsinda meshezami. Ni mu gihe ubona yuko ku rundi ruhande
mbere mu itsinda ririmwo Egiputa ndetse n'igihugu ca Sierra Leone. Ku mwanya wa mbere akazi Egypt basa n'abakarangije bafite amanota 16, Burkina Faso amanota 11, Sierra Leone amanota agera kuri 3, mu gihe Ethiopia ifite amanota agera kuri 6, Guinea Bissau amanota 6, Djibouti inota rimwe yarose inganya meshezami. Ni mu gihe ubona yuko mu rindi tsinda ririmwo igihugu ca Cameroon, ubona yuko umugwi Cape Verde nababwiye yuko ari uwa mbere. Noneho fefe hano imigwi yo mu Barabu isa niyamaze kuba irangiza akazi bivanye n'ingene iri kiritwara Algeria, Tunisia, ukaraba Maroc. Ni imwe mu migwi imeze neza cyane, ihagaze neza. Kiriko kiratangaza benshi ni performance z'igihugu ca Nigeria, mu gihe Cameroon zo zivyukiranije, South Africa bobo ubona yuko bivyukiranije. Rumwe mu rukino rwari rukomeye cyane, ijambo rimwe za kudutwara nk'amasegonda, Argentina regaritse Brazil fefe. Yeye yacirongo na qualification direct ya Mondial, iragarutse nyuma yaho batwaye Mondial yo ya seznavati ya 2023. Argentine ni equipe ndavye macho ku munsi wejo, amajambo yitwa Raphinha yari yavuze burya it's okay, birafasha mu kuvibrisha urukino, mugabo amajambo nacakora mu kintu. Amajambo yari yavuze ntine ntahuriranye oya kuvuga ntahuriranye n'ibikorwa byaraye bibaye. Reka ndakubwira, urashora nk'abayizi nk'umumenyereza bafata jewe equipe irayiteguye, jewe equipe tuzora nzoyica, ariko kuyica ubivugiye ku muntu mugabo mu kibuga bitanga bizana ibindi bintu bitandukanye, kuko ugiye gukina n'umugwi we wariteguye ko nujya mugwi wariteguye. Argentine si equipe yoroshe, ni terrain de titre ya Mondial, ifise abakinyi batandukanye bameze, even if naho batari bafise Messi, mugabo ufise Enzo capitaine wa ari mu vice capitaine wa Chelsea, ufise Alvarez ameze neza muri equipe muri equipe ya Atletico, ufise wa Rodrigo de Paul. Ni equipe ubona yuko ifise abakinyi batandukanye kandi bari kwitwara neza. Brazil ofise aba star. Brazil yo muri no misi itandukana, Brazil mu myaka yeze y'abadida, y'abakafu, y'aba Roberto Carlos, Ronaldinho, Bakaka, Barobinho, ubone ko iratandukanye cyane gose na Brazil yo abakinyi no si kuvuga ngo kwika ngo ubustar, ariko abakinyi ba Brazil bo basubye ubustar abakinyi ba kera. I think so rero Brazil iyo yarasubiye inyuma cyane parapo na Brazil mu myaka yeze. Ku munota wa kane Julian Alvarez wa Atletico Madrid yarabakubise mu igitsindo ca mbere. Ku munota wa 12 Enzo Fernandez wa Chelsea yarabagemye mu igitsindo ca kabiri. Mateus Cunha yaragomboye kimwe muri bibiri baramaze gutsindwa. Makarista wa Liverpool kuri pass Enzo Fernandez acomeka mu igitsindo ca gatatu. Guillermo Simeone kuri pass ya Nicolas Tagliafico acomeka mu igitsindo ca kane. Nuko equipe yabarangije. Mukinyi wa Chelsea babiri ba Atletico Madrid n'umwe wa Liverpool nibo batumye Brazil itakaza. Mwakoze cyane mwebwe mwese mwakurikiranye kino kiganiro. Fefe Freri ndagushimire, dukoranye ikiganiro ciza kigaruka ku bikorwa byose byakozwe n'Intamba mu Rugamba muri izi nkino zibiri. Nibaze yuko n'ikindi gihe ni nakwikora ko uzonkundira ukaza sirtu kwa mawana bikoze. Ndagushimire cyane. Merci beaucoup Bazi, merci beaucoup kuba dukurikiranye bose muri rusange papa. Kiri umunsi mwiza wa twese. Mwakoze cyane mwebwe mwese mwadukurikiranye. Bana ushobora byose bampere umugisha. Makuru y'Iburayi muraza ko yabwirwa mu ijoro kweregeye Seychelles 12 kugeza igihe cy'isaha 3 z'ijoro. Ubuyobozi bwa PJ Classic FM ndabukengurukire nabo twari kumwe mu buhinga bw'ivyuma.